malutka, przywitamy się z końmi, tymi nowymi, ale oczywiście nie są lepsze od ciebie. Nie martw się. No, już. Wiem, że chcesz się z nim przywitać. No, dajesz mała. Do niej się nie mówi, dajesz mała. To jest najlepsza klacz wyścigowa. Serio? No. Sorka, nie wiedziałam. No widzisz. Najpiękniejsza. No ładna jest, nie? No. A ty, co to za koń? Och, to jest Whisper. Najlepszy koń westernowy, jakiego mieliśmy w tej stajni. Najlepszy, mówię ci. A tam co jedzie? Dwie ostatnie klacze, które miały tu przyjechać. Isa i Spektra. Gdzie przywiązać Kostelunę? Przywiąż od tych drabinek. Okej, robi się. Rosowi dosyć długo to zajęło. Ros, nie grzeb się tak. No już idę. Ach, piękne są. Cudowne. Ej, ta klacz to nie Haflinger? No brawo, mistrzu. Nie wyciągaj całkiem. Weź najpierw Haflingerkę. Jest bardziej żywiołowa. Cofaj się, mała. Chociaż to tak naprawdę Spektra jest skokowa, no ale Isa też, nie? No. Mała, jesteś śliczna. No, prawdziwy z ciebie skarb. Lubisz mnie, co? To było coś w stylu, chyba sobie żartujesz? Co? Mała? Jaka ty jesteś słodka. Tak, jest. A? Słodka? To jest najlepszy kuc skokowy w Europie. No dobrze, już dobrze. Jesteś śliczna. I najlepsza. No dobra. Josh, mogę... Nie umiesz łapać. Wiem. Okej. No chodź. Chodź. No mała. Teraz tu sobie postoisz razem z Kostą Luną. Mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzać. No, a ja idę po innego konia. Została ostatnia. Jest piękna. A mówiłeś, że tamta jest żywiołowa. Nie sądziłem, że mistrzyni skoków może tyle hałasu narobić. To jest mistrzyni skoków? Ona jest ogółem przyłajówką. Wiesz, jak ona dobrze się kryje? Chociaż siwa jest mistrzynią w tej dziedzinie. Dobrze spisuje się też na zawodach z przeszkodami. Jest szybka, zwinna i dobrze się maskuje. Idealna klacz. I sama potrafi się wyprowadzać i iść tam, gdzie powinna. Będzie stała razem z klaczami.
Bardzo mądry koń. Super. Dobra, odjeżdżaj. Ała. Dobra. Żyję. Szkoda. Ej! Costa Brava znowu rży. Whisper, co ty robisz? Ej, Whisper! Whisper! Whisper do boksu, już!